Кездейсоқ кездесу деп осын айт. Сәлеметсіз ба, Айда ханым? Қалайсыз, Дастан? Керемет. Өзіңіз қалайсыз? Көңіл күйім болғанда үнемі осында жүрем. Сіз айтқан соң осында ауыстым. Қатты ұнады, тамаша. Сіз мұнда қашаннан бері келесіз? Қатысып жүргеніме бір жылдай болды. Сіздің дене бітіміңіз өте сымбатты. Спортпен үнемі айналысатын сияқтысыз. Спортты ешқашан тастамаймын. Жігітке семіздік жараспайды. Спорт ол тәртіп, тәртіпті мен жақсы көремін. Сіз де осал емессіз. Дене бітіміңіз, өзіңіз де сұлусыз. Ту, сізде мұндай қошемет есту қандай жақсы. Жүріңіз келесі салға барып дайындалайық. Ол жақта жабдықтар көп, әрі кең. Мүмкін маған жаттығулар үйретерсіз. Қуана-қуана, жүріңіз.